Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. Nos. Bo nochi, bo nochi y bon bini na otro transmision den narracion cu ta zona te den bo curason. Awe ta bidin bum bam, nos tei un ranca te final, pero awe, awe, para ketu ruman, si bo tei e koki ta bay bira candela den pipa, para ketu akinan, e muchanan di Flamingo riba veld aki, e muchanan di Vespo riba veld, mi ta bay trece bo e anelacion di cada un ekipo asina aki prome cu nos cuminsa preparando pa un tremendo wega awe caminda Vespo lo bay enfrenta ekipo di Flamingo. Nos a cuminsa cu e anelacion di Vespo. Vespa ta kuminsá den gol ku Marnick Cicilia. Nan kapitan djawe-nochi lo ta bai ta Alexander Piart. Nan tin Kurtley Piart, Jamison Piart, Elionard Yanga, Giovanni Yanga, Daimer Kasper, Rashid Trinidad, Giandro Steba, Cherryson Agustin i Kevin Sentje. Esei ta e promé diesunnan di e ekipo di Vespa ku lo bai kuminsá awe. Na banki nan tin Jurvel Clara, Lennert Drent, Roderick Jobs, Jordan van Putten, Joelston Yanga, Reidolf Morata Felix y Alcy Junior. Nos ta sigui mesora awenochi, tambe mesora e coach djawenochi, nada mas cu Robert Obi Winklar. Mion konosí komo DT sin papel, pero ku ta buta drama unda ke bai. Janiro Frans i Fernand Mercera. Nos ta sigui mesora pa e ekipo di Atletico Flamingo. Ekipo di Atletico Flamingo ta kuminsá awe den gol ku Joel Reina. Nan kapitan pa awenochi lo ta Rogier Anita. Nan ta sigui mesora ora i ku Christopher Isenia, Rowendy Anthony, Leonard Clemencia, Terrence Trinidad, Jermaine Winsters, Rajir Oliana, Jurek Saint Paul, Jonathan Libiana i Fragel Michel. Riba komo suplentenan te avenochi Diedrich Frans, Giovanni Mackay, Jerven Coffie, Farson Reina, Yannick Beckman, Henderson Cooks i Royshon Michel. Nan staf avenochi nada mas na kabes nan tin Terrence da Costa Gomez, asistí pa Alex Crana, Alexis Bloem i James Mercera. E partido avenochi lo wòrdu hibá sin aki pa nos rèfrinan prinsipal. Na mi wak unda e ta skibí aki riba. Mi no tin no. Nos tin ku kanta si happy birthday. Mi ta bai kant'é. Mi ta disbis'é un happy birthday kinan pa nos rèfri prinsipal awe, Arnold Wilsu. E ta wòrdu asistí na banda kinan pa Brian Virgini i tambe nos tin Geoffrey Angela. Esaki te tur kos ta preparando kinan, bala ta pará mei mei. Nos tin Vespo ta bai diri ta sali manda direkshon di playa, direkshon di seru, direkshon di Luz di Cruz. I asina ki bo ta bisa e ekipo di Flamingo ta sali manda direkshon di Rincon. E promé pito sali e bala ta fluit, bala seka Gerson Agustin bayando kinan den defensa para Rashid Trinidad. Bayendo ku trankilidat asina ki pa su portero Marnik. Marnik ta isa kara bek, bek pa Rashid. Su rechts bek buskando kinan mas pa pa Piar. Jameson bala perdí akinan den kareda. Libiana meimei dos i ta un tiro liber. Tiro liber awenochi na fabor di ekipo di Flamingo. Flamingo ku su promé oportunidat di atake. Nos ta mira ya kaba wega ta foi trempan. Hende nan sali playa trempan awe amo. Nan di bon wega ya kaba publico. Normalmente wega ta kuminsá publica ta kanta drenta. Awe nochi publico ta kaba presente. Tras de bala nos tin Jurek Seinpal. Jurek Seinpal ke free kick pa ekipo di Flamingo. E tiru ta bin! Rechaso! Otro rechaso kinan di Rashid Trinidad, bala ku ta kai kinan seka Terrence. Terrence ta buskando na banda, kabesaso kinan di Leonard, buskando un dos kinan ku Jamison Billard, pero weg de bala kinan. Sigur otro atrobe, bala den laira, buskando kinan Jurek Sainpal na banda. Libiana ta bai, e ta kita un fo'i su kurpa, mand'é bai kumpra pan sin sèn, ketu bai Libiana manda dos bai kumpra pan sin sèn, e ta krusa! Net patras di Jermaine Winster, Jermaine Winster kinan den cruz akinan defende pa e chikitin Pillard mas chikitu. Bala kinan si ta bin tiro liber otra bes. Ora Kevin Saintje drenta tiki bruto riba Leo. Pero mi tin ku bisa bo, Liana Liana manda mane dos tres na ei. Ata aki hombo. Tuma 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 bai bin bek. Tras e bala riba links bo ta kambia atrobe. Akinan bo tin Dòkter Papa Isenia. No, sorry, kiko kens mi ta papia aki? Tras e bala, Papa, bon tiro, e bala, e bala, e bala, e bala. Warda, warda. E fiesta un ta para, pero e fiesta un ta bai door un tampoco. Offside! E bala ta ti, e bala ta offside. Aki nan mesora bo tin un tiro libre aki nan. Aki nan bo tin un tiro libre aki nan na favor di Jameson Pillard, ku ta bira un tiro libre na favor di ekipo di Vespo. Nos tin ku bisa ki nan e úniko kos ku por a pasa einan sigur sigur einan ta offside. Pero mi tin ku bisa tambe, hungadónan sali kore na stroba i blòkia kaminda Marlek no por a bira e bala bin mes. Bala na laire kinan di kopa e chikitin Anita i djatras. Nos tin ku bai wak ki ta pasa wak esaki ta bira un karchi. Un karchi segun mi ta pa Jermaine Winster. Karchi ta saká kaba Jermaine Winster ta sinta abou. Drumi abou. I bo ta mira Gerson Agustin akinan. Nèt na e momento ku Gerson Agustin ta hisa pia pa buta, einan bo ta mira akinan, ya, karchi gel ta kai. Jermaine ta un tiki sorprendí pero ta asina mes e ta. Y oportunidad na un lugar sumamente peligroso. Kevin Saintje. E curasoleño cu a hasi dushi na Bonaire ki homo para ketu. Boneiru ta dushi. Mi ta kere nan nan ta nan ta stima nos den narashon nan ta stima nos riba live view ora bo mira sigun mi tin mesun tantu curasoleño den nos live view cu tin e bonerianonan mes. Pasobra nan ke mira Kevin. Tras di gol akinan Max. Kevin Sentje. E tiru ta bin, e ta bon, pero Joel Reina ta bisa pa awe nochi rumannan, bosan tin ku bin mihó. Nos a mira Max, ora bosan tin un chèns mustra Max einan sinta pa trai gol ku su bandera di Flamingo. Bala seki e portero di ekipo di Flamingo, Joel Reina, buskando bèk asina nan su rèksbèk ku ta Leo. Leo na banda, hañando kinan Frejen. Frejen kitando un fo'i su kurpa. Bala, bunita pasá, Jurek na kareda, Junior ta pasa, un bruashon entre Junior kinan ku Libiana. I bala ta bin seki e portero Marnix Cecilia ta buskando kinan Daimerick Kasper, ku ta hungando den parti defensivo awenochi pa ekipo di Vespo. Bala largu, buskando kinan Kevin Saintje, buskando bon bala di verleng di kop, bania pa Giovanni Yanga. Giovanni Yanga ke bala buskando Saintje, un dos Saintje, nan ta derumb'é i tiru liber. Tiru liber, debí sa bo e ora chikitin aki Oliana, kòrtiku na kurpa pero potente. Hungadó di nos selekshon nashonal. Kinan Daimere Kasper den parti defensivo pa ekipo di Vespo. Bala largu, buskando kinan Kevin Saintje. Bala ku ta kai akinan serka Joel Reina i no pasó nada. Joel ku tur trankilidat buskando su parti defensivo kinan serka Terrence. Terrence, bala largu. Dominá kinan pa libiando ku pecho, no por a dominé, pero akinan pa Pisenia, meimei dos, kinan keda pa, si, akinan refri ta bisa meimei dos, el a pita. Tiro liber, bala saká mesora kinan pa Oliana, Oliana buskando, dominá ku pecho kinan pa Dembele, Dembele ke bala den pia, e ta hisa kara wak Jameson Piar ku tin speed, Jameson Piar na kareda, e ta dominá, e tin ku drenta, Ruwendy Anthony ta saka e bala, asina kinan un tiro di skina. Mi ta kere Ruwendy Anthony mester ta atento pasobra e mucha homber aki ora e sali na kareda nos tin bip bip pero esaki ta Spinte Gonzales ora e sali bo ta tende andale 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 Esunnan ku konosé Speedy Gonzales anto pasobra Speedy Gonzales a temporada di nos ta mucha homber mucha yònan kin konosé koe. Oportunidat di gol pa medio di un tiro di skina pa ekipo di Vespo. Bala cruzá y kop de bal, weg de bal akinan pa Anita. Mesora saká, buskando akinan Seintje. Seintje ke bala den pia. E ta pasa e bala bek asina aki ku trankilidat pa Leo. Leo buskando akinan e Leonard buskando na banda, hañando e piart mas chikitu den nan. E ta bai puru modo di krusa e bala, den bresa kinan seka Chermaine, e ta kòp, bala ketu bai kinan seka Giovanni Yang, e tin ku krusa muchu poko poko, kaminda Oliana ta pasa trankilidat asina ki ta pasa kita. I tin un tiru liber, ora Jameson Piar ta drenta un tiki fuerte riba Oliana, fuerte den fuerte. Nos tin Leo. Leo tras di parta. Leonard Clemencia. Buscando largo. Dembele ta pasa weg. Kevin Saintje ta domina. Bala ta ketu bai den tereno. Ta kita kinan. Buscando. Bin bek. Hañando su defensa. Kinan Leonard Yanga buscando Dembele. Domina un toke bin bek asina kinan pa Leonard. Hisando. Hisa Karawak. Den pia kinan pa Saintje. Saintje pa taconcito pa pa James pa Piart. Piart ta kinan bek pa Saintje den karada Oliana. Oliana ta bisa bo brother para ketu si bo ke pasa mi bin miño. Bala saka mi sori kinan pa Chando. Chando ke bala den ku posishon di bala bayendo bek kinan pa Eleonard ku trankilidat. Eleonard na mei dos buskando kinan Gerson. Bek pa Dembele. Dembele ta habri bai seka Rashid te den otro banda di veld. I Rashid ta bisa wou rato wega ta un tiki pega, ban bek pa nos portero. Portero bek pa Eleonard. Vespo tokando riba ekipo di Flamingonan. Bala kina largu, domina kon pechu pa Leonard Clemencia. Bala ketu bai kinan Fragel Michel, Fragel, Fragel, he he! Un beboncito a kai ei. Pero mester a par'é. bira un tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Ta saké mesora sin nan na bek pa nan portero Joel Reina. Joel Reina buskando kinan Jermaine Winster. Na otro banda di veld Jermaine kitando buskando isando kara wak na liña e ta bai buta Libiana na kareda. Bala ku no ta bira peligroso. Ta bai tetse ku otro portero na otro banda di veld. Kinan mesora den parti di atake bo ta hañando kinan den opbouw bo ta hañando Elionard Yanga buskando bala kita nechi pa Libiana. Libiana tin ku lag'e bai. No ta lag'e bai na tempo. Bala ku ta kai seka Piar, Piar buskando kinan Sentje. Sentje ke bala den pia. Di sa Karawak. Sentje ta kita un foi su kurpa manda kumpra pan sin sen. Bala mesora sa ka kinan. Oportunidat, oportunidat pa Vesbo. E pase ta bin bunita pa Jameson Piar. Jameson Piar di sa Karawak e tiru. I Joel Reina ta bisa bai bin bek. Bunita atake di ekipo di Vespo. Trankilidat naturalmente tambe di Giandro Steba. Bala largo. Buscando na girada na Fragel. Dembele ta bisa no, pa seguridad mi ta saki koki. Bala domina pa Jermaine. Mal toque back aki nan pa Papi Senia. Bala di bira un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Awe nochi. Dembele buscando back su bai bai bala back pa su portero. Marnik. Marnik bala largo. Buscando kinan Giovanni. Nechi di kop. Pero no por a yega kinan sega Pillard. Pillard mesora riba Joel Reina poniendo presion. Joel Reina bou di presion. Ta saka e bala pa fo'i tereno i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bala saka rapidamente. Akinan pa Gerson Agustin. Nada un pasa. Bala saka mesora pa Jurek Seinpal. Buskando akinan e banda i ke paso? Un rankamentu, un tendementu e ta tin bala ketu bai den pia pero refri di no. Para akinan i ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. I mi ta kere Anita ta bai bisa eksaktamente lokual ku mi a bisa hoy. Un de voordeel a keda. Por weliswaar ta un free kick, pero e homber tin bala den pia ainda na careda buscando ki nan bay forma parti di atake. Anto conociendo Flamingo, esaki ta locual cu nan ta purba. Cada bes e contraatake riba speed. Tras di e bala, Jurek Sainpal. Tiro liber ta bin. Domina akinan pa Liviana, keto bai manda un ei. E tin bala keto bai den pia, milagrosamente keto bai, pero ta bira un tiro, tiro liber akinan. Na fabor di ekipo di Vespo. I tiki tiki e publico ta yenando stadion akinan Antonio Trinidad na Rincon, di dos kapital di Boneiru. Piar ta kina bala mucho poco poco, Dembele ta saca su curpa bon fo'i dje tog. Keto bay Dembele na careda, buscando Gerson Agustin memey careda, memey tereno, Gerson Agustin na banda, buscando su restback anochi Rashid. Rashid ta kina un bon sliding. Y Jurek Saint-Paul ta saca e bala na banda y ta bira un saque di banda na fabor di ekipo di Vespo. Vespo, bala saká di kòp pa Ruwendy. Meimei terendo Chando kinan huntu ku Jermaine. Chando ta zwaai un man den chikit ei. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di E ta kos asina ki anto ruman. Na wega kabi kuminsá. Ta wou nos tin diesun minüt na e narashon ku ta sona tin den bo kurason. Kaminda ta manera bo skuch'é, ta manera ku bo ta mir'é. Awe nochi kinan e ka e hongadónan ta sinti kandela. Anita, bala saká, dominá kinan pa Papi Seña. E ta pon'é ketu bai, Papi Seña pon'é riba su rèks. Nan ta derumb'é nèt na punti dieseis. I ta bira un tiro liber na un lugá sumamente peligroso. Esaki ta futbòl, FFB. Tresiendo bo otro tremendo wega awenochi. Ta bisa bo para ketu, ekipo di Flamingo, ekipo di Vespo. Awor aki mi tin ku bisa bo den Flamingo tin varios hungadó ku na momento ku tin mester por duna tremendo prestashon den free kick nan. Tras di bala bo tin dos dòkter pará, un di nan yama Papi Senia, e otro yama Jurek Seinpal. Tur dos konosé gol e manera ta ruman nan ta. Refri, kinan bo ta mira un barera traha di seis hungadó. Bo ta mira ku portero ni coach no ta tuma riesgo sabiendo ku bo tin dos doktor di free kick. Tras e bala, Jurek Saint Paul! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Jurek el matador Seinpal! Flamingo, Flamingo ta pika bai dilanti. 1-0, gol marká na di 14 minuut. Pa medio di un tremendo tiro liber, locual cu mi no ta comprende ta no, si bo trae barrera di seis homber eynan no, ta con bin bo no ta den hoek y caminda e bala bay? Sea toch? Sea toch? Bo mester confia bo barrera cu bo a traha. Bala kinan seca den de parti defensivo pa ekipo di Vespo. Domin akinan weg de bal pa Anita. Den cabezazo pa Jermaine Winster. Domina akinan buscando akinan. No, si. El a busca un di ranca tene akinan Libiana riba Rashid. Y ta un tiro liber contra. Mesora tiro liber na favor di equipo di Vespo. Bala largo. Buscando di kop pa Oliana. Bala cu ta cay cerca Pillard. Pillard buscando meimei. No, Oliana ta weg atrobe. Di kop pa Ruwendy. Ruwendy ki nan ta haña un weboncito. E Leonard no ta bay tope. Jermaine, si. Cu lastu y tento pa medio di un sliding aki nan ta kita e bala for di Jamison Pillard. Cu ora bay? Si e bay ruman lubida. No ta coco bo ta haña mas. Jameson Piar, bala saca akinan pa Giovanni Yanga cu no por a domine bon. E bala ta sali na banda birando otro saque di banda na fabor di equipo di Flamingo. Bala saca largo buscando akinan Sainpal. Sainmal buscando Taconcito pero esaki kita nechi siniki pa Dembele cu ta bay forma parti di e plan di atake akinan buscando Jameson Piar. Dembele ta buscando, buscando, no, Piar keto bay cu e bala den pie kitando dos fo'i su curpa cambiando e bala di banda. Akinan di kop Poliana pero bala akinan sigui otro Piar su ruman mas chikitu. Bala di leu! Joel Reina ta bole bisa nan ruman no ta nada pero bin mas miyon ke esey. Bay bin bek. Reina sacando e bala kinan caminda bo ta haña bo libermente kinan papi Senia na banda. Bala seca Fragel Michel. Fragel kitando kinan un fo'i su curpa buscando meimei tereno e ta hañando Jermaine Winster. Jermaine Winster ke bala den pia. Keto bai ku oportunidat di dribble buskando kinan Ruwendy den plan di atake. Ruwendy perdiendo e bala kinan defensivamente kita pa ekipo di Vespo. Tin un sliding akinan y ta bisa nada. E tin bert rason pasobra e sliding ta riba bala pero e di dos ei si ta forma un free kick. E prome bala refri ta para dies meter leu fo'i dje ke men bèrdat bo por a mishi ku un jugador su pia pero e bala ta e sliding ta riba bala kompleto. Pero akinan bo ta mira dos hungadó akinan di ekipo di Flamingo drumi abou. Ami check si un di nan ta Libiana e otro akinan ta Jurek Saint Paul, pero atrobe nos tin ku tene kuenta pasobra un free kick atrobe na un lugá sumamente peligroso. Atrobe si bo tin Papi Isenia, si bo tin Jurek Saint Paul den bo ekipo bo por praktikamente bisa kada un free kick Ta ka ta casi un penalti. Si, ta kinan bo a tende. Ta ken a bis'é? Esun ku bo ta skucha aki. Un saludo akinan tambe pa Renny Winklaar. Un saludo tambe pa mi bro Siki. Siki ku ta inventá palabranan nobo den narashon. I nos ta ei tras di e bala. Si mi ta bisa bo ku tin video ta sirkulá no, Papa i Senia hungando pa Vespo. Un free kick na e mes un lugá kinan e ta hink'é den huki den promé pal. Ta kos ku el a yega hasi. Mi ta ta kinan ta wak ta be ta mir'é. Tras di e bala kinan bo tin Papa i Senia, tras di e bala kinan bo tin Jurek Sein Pal. I Jurek zijn pal! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Jurek, el matador, zijn pal! I wega, e wega, E wega ta bira 2-0 na di 18 minuut. Den kuater minuut bo ta bai di sero sero pa 2-0. Jurek Saint-Paul, el matador, no ta hasi wega we, el a bin awe pa kaba ke koi. Di tantu sapato di oro ku Jurek tin, e ta en buska di un mas aki. Bala kinan di kòp pa Kevin Saintje, Jandro Steba, kinan Leonard Clemencia, ketu bai ke bala den pia, e ta hisa, bon, dominá pa Frejen. Akinan Papi Senia, bèk pa Frejen, nèchi na banda, Frejen ku tur trankilidat, buskando di bai laga Gerson, pero akinan si para ketu. Gerson akinan defendé pa Frejen, Oliana ta bin, si e ta drenta un tiki bruto akinan riba Gerson. Ta haña tiru liber na su fabor. Nos tin ku bisa dos gol vanuit, no, mi ta bisa momentunan, nan komo mi ta hasi splika e koi, free kick. Nan ta bisa na hulandes lo bisa stille momenten, pero Mi vocabulario di futbol por ta na papiamentu no ta mesun bon ainda. Pero laat mi papia na papiamentu pa Feliciano rabia ku mi ruman. Akinan di kòp pa Yanga, Giando Seiba ta dentro di duro akinan. No ta nada wawo tampoko. No ta koi grita tantu asini. Pero ta bira un tiro liber si. Y wega ta 2-0 pa ekipo di Flamingo. Gol anotá, ambos gol anotá pa Jurich Saint-Paul. Una di 14 minuut, una di 18 minuut. Tras e bala kinan. Tin bala kita kinan pa Piart. Kevin Saintje buscando Leonard, Leonard Clemencia. Dos riba dje. Te yega mesora weg de bal. Terence ta bisa welcome. This is Bonaire. Bala kinan a domina pa Yanga. Charmaine ta dresi. Charmaine kinan un adota lomba pa gol ruman. Ki problema bo tin nan pa yinka bo pia te pa bai causa un free kick? Rashid Trinidad tambe conoci pa su tiro libernan. Esaki ta un mucha homber ta dos diferente team. Ami ta bisa bo como nega ta. Jurek Saint-Paul ta tira nan riba sfit. Anto e homber aki tin locual cu nan ta yama un finesse. E homber aki ta dale cu e nechi nechi asina ke bai colega den hoeki. Ta cos cu la yegi haci, ta cos cu mi a yegi mire haci tambe. Esaki ta Rashid Trinidad tras di e bala. Barrera di cuater traha akinan pa ekipo di Flamingo. Joel Reina para meimei su gol. Un silencio akinan. Rashid ta cana bien. E tiru! Ta dale kinan den papa su man, pero man na curpa, ke nechi asina kinan. Weg de bala kinan den barrera. Bala kinan pa Chando. Chando meimei tereno ta isa Karawakan ya Gerson Agustin. Gerson ta dreche riba su rechts. Ta chepe. Di kopa kinan pa Libiana. Libiana meimei dos ta sali, Jurek Saint-Paul pasando bek pa bala pa Libiana, buskando kita no fo'i su kurpa, no, kita nechi asina kinan. Chando ta hisa Karawak, e ku Chermaine ta defende, ta kita bai bek, i akinan e ta haña Elionard. Bek un dos akinan Chando ku Elionard, bek Elionard buskando kinan, bala kita, domina kinan pa Saint-Paul, buskando den plan di atake ta hañando Su compañé, pero bala bek, rechazo kinan di Dembélé. Bala mesora esaki pa Pisenia. Pa Pisenia, cu Gerson buscando kinan Fragel, Fragel, bala al alto y akinan Leonard ta bin. No, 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 no. Bala kinan seca, si. Kleine chiki buscando kinan Giovanni, Giovanni ta haña un skop akinan, si. Ta kere akinan na, na ki momento, mi ta kere ta bay duro pa mi ta, si. Oliana, kada un bala ku bo para ta bai bira un free kick, ta bira un problema pa bo beki ruman. Oliana drentando hopi duro weri bo gadanan. Bala seka Elionard, Leo, bek pa Marnik. Marnik buskando na banda, Pillard, Nechi, Dominá. Villar ta hisa Karawak. Leo ta kita. Bek akinan buskando. Bo tin ku laga Sencha bai. Sencha na kareda. Terrence ta bin i Terrence ta kita. Wega ta 2-0 pa Terrence kontra di Sencha. Sake di banda na fabor di ekipo di Vespa. Nos hungando 22 minuut. Dos patu den Riu. Bala kinan Dembélé, cambiendo, cambiando di banda, domina pa Pillard, ketu bai Pillard ke bala den pia, ta hisa Karawak haña Yanga, Yanga ta pa cruza e bala, kita kinan pa Flamingo y ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Practicamente si bo wak e wega, ambos ekipo dunando bataya tur dos banda, pero e skor ta bisa diferente pa medio di dos tiru liber marká pa Jurek Saint-Paul. Corner ta bin, bon cruzá, Joel Reina ta pomp. E mes ta bin ya, laga nos a su rebound. Para ketu ruman. Anto den e ora e ta sali bin bek, el a el a toca, el a toca Gerson Agustin. El a toca Gerson Agustin aki nan ora e ta saliendo fo'i su gol pa bin sigura ke ta haña bala. Aki nan nos tin un Nan ta pidi pa subi veld aki nan pa bin wak ke a pasa hungadó. I nan ta pidi mesora tambe asistencia di Rode Kruis pa ak esaki. Mientras tanto nos tin ku sigurá bo pa weekend aki para ketu. Djadumingu! Djadumingu! Futbòl, futbòl, futbòl! E muchanan di Real Rincon e kampionnan aktual di Boneiru lo ofrentá e hóbennan di ekipo di Uruguay Titans para ketu ruman. Otro wega atrobe. Ora bo tende gluk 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 ta propaganda no paga nos hasi pa awa. Awa boneriano para ketu. Awa saludabel. No, nos ta tende kina awe ta chabiano, awe ta dia internacional di Bulafon ta dia bebe awa, pero ta wak ta awa nos tin ku dal no. Pa mantene nos mes kalmo. E wega mes ta basta kayente kaba. Saludo pa mi rumannan kinan double double T o ta double R? Double R ta otro no? Double R ta Ryan ku Renny. Ay ay ay. Mientras tanto bo ta coach Obi tambe ta duna algun instruccion aki pa wak kon e ta hasi cambia e resultado ku tin ta parao aki na 2-0 pa ekipo di Flamingo. Y ya nos ta kla aki nan referee principal di cumpleaños awe. Riba su hacimiento aña e homber ke dicidi pa fluit rumannan. E homber ki mester di un cos extra awe homber. Double su salaris. Pa awe so. Joel Reina, portero di Flamingo. Bala largo buscando kinan Fragile. Kita kinan pa Yanga. Yanga buscando kinan su ruman Jameson Piar ta kita kinan bay laga Leo. Kenan Terrence ta bin y Terrence Terrence para fuerte awe. 3-0 caba. 3 pa Terrence, 0 pa Vespo. Den parti di atake. Bala nomina kinan pa Leo, pa Leo na, pa Yanga. Yanga con tiro, cha leu, halto, largo, leu. No pasó nada. Eh, segun mi na berdad, ma tende hoy kiko pasa? Den grandi su bateria ba. Para keto, pe amo bai kas bai ku e chubato yu kita bolto. Ta yen kotin papia. Amo ta bai kas bin bek ku su chubato kinan, no wega ta bira 3-2 na final. Terrence akinan hungando wega fuerte we, sigur sigur. Sliding akinan, ta bisa si, e ta haña tiro liber. E ta haña tiro liber na su fabor tambe. Leonard Clemencia tras di e bala. Esaki ta nos muchanan di Boneiru. Leo. Buscando kinan, kita kinan meimei tereno pa Dembele. Dombinan kinan pa Jameson Pillard. E tin Frazier riba dje, bai back pa su ruman chikitu. Dembele den pi, bala den pia. Buscando kinan, kita pa Leonard Clemencia. Bala back seke portero di Vespo. Ku trankilidat, oportunidat pa opbou pa ekipo di Vespo. Bala largu buta di kop fásilmente pa siniki pa Terrence Trinidad. Buskando kinan Anita. Anita meimei tereno, ayando kinan su kompañé. Bo tin akinan Libiana, persiguí pa Chando. I no pasó nada, Libiana su pase no ta mucho bon. Mi sa ta ke ta kere bai buska einan. Si ta Papi Sene ta kere pa pone na kareda, pero. Bala kinan se seka portero di ekipo di Vespo. Dembele di un banda pa otro pa Rashid. Rashid buscando na banda kinan. Hayando Seintje. Seintje ta perde bala sinin kinan. Bala keto bai seka ekipo di Flamingo. Papi Senia ta cruza cu su pia links. Bala. Curdy Piart. Curdy ta cruza y Joel Reina ta sali. Ta bay manera por poco 4 meter alto den el aire y bay pa domina e bala den su man. Bin cune abao pa equipo di Flamingo. Nos hungando 29 minuut yegando 30 minuut wega ta 2-0. Golnan marca na di 14 minuut y 18 minuut ambos pa medio di tiro liber pa Jurek Saint Paul cu ta na careda akinan. Marnick ta sali weg de bal. Tras tantu stadion ta yen rumannan. Djabièrnè anochi unda bo tin ku bai? Akinan, Rincon. Einan tin ambiente. E mei tereno kinan chando. E e Oliana, antes di sa bo Oliana no ta hasi wega wei ruman. Pa bo pasa Oliana ta algu bo tin ku hasi algu. Ta pidi akinan un cambio. Nos un cambio akinan di 30 minuut. Nos mira Charmaine Winster ta ba. Y na su lugar, bo ta ñabu Yannick Beckman, ku ta bai subi tereno. Charmaine tumando su tempo, mirando tambe Flamingo gana 2-0. No tin purá. Bala saka akinan pa Vespo. Di Copa Oliana. Reclama un koki ku nada no pasa. Gerson memei dos. Ta drenta un tiki, Anita ta drenta un tiki fuerte akinan. Tin ku bisa ke wega aki ta basta fuerte. Ora bo wak na kada hungada tin tackle y tin free kick tambe. Anto pa medio di e free kick dan kita caminda e gol nan caya we. Tras di e bala nos tin Kevin Sanchez. Esaki di un distancia basta leu for di gol. Pero nada no ta imposibel. Ami yega wak segun mi pia links, Kevin Sanchez, bala cruza, bunita, Dembele ta bay laira. Meimei dos hungador ta tin un ranca pusha pero ref no mira. Meimei ta rende kinan, bala pa Papi Senia. Na careda ta hañando kinan Jurek Sainpal, net chikita pero ta ta den posicion adelanta. Jurek Sainpal. Aki na tiro liber. E Leonard mesora aki na pa Chan. Taban basi aña we, e ta bin un tiki brabo, Yue no mag bis'é nada ke men. E ta kanda bin na banda aki, ke ta hasi? Karchi gel den man? E tin un karchi gel pa Obi, entrenador di ekipo di Vespo. En ieder geval nos por bisa e tin e e tin un pampel geel awor si. Se yama un gele kaart. Bala kinan pa Eleonard, bala largu. Buscando domina kinan pa Jameson Piart. Meimei dos hungador. Yannick Beckman ta drenta un tiki duro kinan met gestrekt been. E e Ya ve, yudami, gestrekt been. Kon mi ta bisa ku na papiamentu? Pi pi pia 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 di min sa. Bo comprende? Feliciano, bo lo tin ku pordona mi numa paso ta asina e ta. Ay ay ay, Chando tras e bala, Giovanni Yanga tras e bala. Oportunidad pa ekipo di Vespo cu ta busca modo di keto bay di corta ventaha. Nos hungando 33 minuut. Chando bala nechi di pompa kinan pa portero Reina. Portero Reina, el gorila den gol. Para ketu. Bala cruzá, bunita oportunidad. Y weg de bala. Bala kinan pa Papi Senia. Papi Senia ketu bai na careda. Buscando bala largo, buscando kinan Jurek Saint-Paul. Pero Dembele tei cu pa trece tranquilidad. E ta kita bai fo'i su curpa. Jurek Saint-Paul ketu bai ta persigue. Y weg de bala kinan ta dale bala den Jurek Saint-Paul. Bala ta sali bira un tiro di, no, si, un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Bala di kopa kinan pa Oliana. Ketu bai den tereno domina kinan pa Papi Senia pero nan ta ranke. Ta bira un tiro liber na favor di ekipo. di Vespo, no sorry, pa ekipo di Flamingo. Nos ta haña den grandi ki ta bisa refri, pordon hombo, Yannick Beckman di kapa kinan, mei mei kinan ta haña Libiana buscando di bai laga pero fala, si, Libiana ta perde bala kinan. Un caimento, pushamento kinan, bala rapido saca, bala seca Sentje, ta kita bin, cambia un banda di banda pa otro, hañando kinan Curty Pillard pa ekipo di Vespo, Curty cu su ruman homber su dilanti. Buscando kinan Giovanni Yanga di sliding kinan di Libiana ta yega e bala net pero e ta mishi cu pia tambe pero bala kinan seca Leo. Leo ta perde bala, bala cu ta sali na banda birando un saki di banda net pafor di ekipo di Vespo. Saca rapido buscando kinan Gerson, weg de bal pa Leonard. Di copa kinan pa Terrence, Terrence ta bay cuatro cero aki pe. En parti defensivo parando hungando fuerte pa ekipo di Flamingo awe. Curtly. Curtly buscando na banda kinan yanda su ruman Jameson Piarte ta cruza mesora buscando e otro banda pero einan tin Kevin Saintje. Kevin ta domina. Defende akinan pa Ruwendy Anthony. Kevin tin cu cruza, e ta cruza y weg de bal akinan pa Terrence. Domina akinan pa Rashid. Completamente Flamingo riba su propio teritorio. Bala akinan Giovanni Yanga. Dembele ta drenta meimei dos hungador y ta sali libermente. Dembele ta bay back pa su portero, treciendo tranquilidad. Bala akinan pa Fregel. Fregel buscando. Nan ta derumbe pero si, si. Akinan ta bin un tiro liber na favor di ekipo di Flamingo. Jurek zijn pal tras de bala. Ta kere sa ki un tiki leu pa Jurek, pero nada no ta imposibel. Jurek zijn pal, tiru! Portero ta trese trankilidat pa ekipo di Vespo. Hostungando 36 minuut, bayendo 37 minuut. Bala haltu, largu, leu. Meimei tereno kinan, Gerson Agustin. Meimei dos. Sí. Na sandwich. Eh, eh, no, no mai, amo. Bala ki ta cerca Dembélé. Buscando kinan bonita kinan Curtly, Curtly Pillar tin ku domina. Bala ta bai lag'é. E bala ei manera nan ta bisa bo tin ku encontr'é promé ke bons. I Curtly Pillar ta lag'é bons promé, desviá bai laga. Sa bisa un tiki awa sera kai asini ke awe net prome ku wega bendishona e veld, e bala ta slip dushi asini. Fragile. Weg de bal meimei tereno, akinan domina pa Chando. Jurek smite bal, e no a mir'é. Dembele ku bunita sliding kinan, kitando e bala fo'i Jurek, pero e ta mishi ku Jurek su pia, Jurek ta bai suela. Mientrastanto bala ta sigui lora riba veld kinan na Antonio Trinidad na Rincon, bala seka Rashid. Rashid ku den plan di atake, domina kinan pa Gerson. Gerson ta kita un fo'i su kurpa, no, Terrence ta para i mesora ta refri ku ta di fiesta awe. Ta mi wak mester yama asistencia pa Jurek Saint Paul of Jurek Saint Paul ta dicidi lanta. E ta buk, sinta, lanta. Buk, sinta, lanta. Tin canticanan cu ta dale goy? Buk, sinta, lanta. Buk, sinta, lanta. Para ke dobo? Nos ta bota ambiente kinan den Stadion Antonio Trinidad, bala kinan cerca Giovanni, buscando kinan Sanchez, cu ta bala net un tiki trai su lomba, e ta domina toch, bayendo bek asina kinan cerca su defensa, Rashid Trinidad. Cambiando e bala di un banda pa otro. Banda buscando kinan Dembélé. Nos tin cuminsando e ultimo sinku pa dies minuut kinan ta e e equipo di Vespo buscando den plan di atake. E ke ta bira? E ta bira un tiro di skina. E ta si, refri ta bisa e otro refri e ta isa cara wak e otro linesman e no por mira mas mion cubo. Cua bo ta para 30 meter leu. Ta ki bo ta isa cara wak te 50 meter leu aya banda ruman. Bala kinan ta bira un tiro di skina. Na favor di ekipo di Vespo. Bunita cruzá. Beckman ta kop. Bala ku ta kai riba pia kinan Sentje. Sentje ke bala bek pa Giovanni Yanga. Pa Rashid. Buscando kinan Yanga, Chando ta core dal di refri kinan obstruccion di refri. Y ahí kinan mesora Fraser Michel. Nos tin cu bisa refri tin cu para e balenan si. Einan ba strobe bale, bale tin cu bira eigenlijk tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Cu ta ta den balbezit. Eigenlijk net ni opstuit bal, gewoon bo mester a duna e bala. Emocionnan ta alto kinan den stadion akinan Antonio Trinidad. Mientras tanto e bala ta sigui lora y ta bira un saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Saludo pa mi brother ku hasi aña na Hulanda i tambe homo para ke tu Ayrton Cecilia Mister Bip Bip ora homo tende tende bip bip tambe temporada di mi tempu so para ke tu homo te ku mi ta sinta wak kende Richie mi ta wak Gerson Agustin Buscando kinan Kevin Sanchez di kop pa Ruwendy Anthony, di kop kinan pa Jameson Piart y Anita ta kop bek pa su portero cu eynan mi tin cu bisa mi sa cu Anita ta sa cu Joel a sali caba bien asina cerca si of no pero el a sali di bon. Anita hañando kinan papi seña liber liber y bala largo nan ki pa un pase malo pasobra eynan Frecha Michel ta na careda caba. Para ki nan sega Marek. Marek ta tuma su tempo manera ku te mes ta gana ruman. Para ketu. E Leonard Yanga den parti defensivo. Buskando ki nan Saintje. Saintje ta domina. E ta isa Karawak buskando ki nan un mal komprendimento entre Saintje ku Steiba. Pero bala ki nan ta sega e parti defensivo di Flamingo. Asina ku opdracht ta Joel tin bala pone preshon. Bala ki nan sega bala largu. Buskando ki nan na banda. Freidje na kareda. E ta bai domina. Defende pa ki nan pa Curty Piart. Freidje Michel. Ketu bai e ta buska bala den pia y bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bon defende pa Curty Pillard, el chikitin poderoso. Bala kinan seka Dembele. Buskando kinan na banda, hayando kinan Pillard. Y Beckman ta drenta kita e bala bunita. Beckman ku oportunidad, e tin ku krusa, e ta hisa Karawak! E bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Kere bo ta tende ke e versonan ta reclama, bala ta bin, bala ta bin di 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 pariba. Bo ta haña bala bo ta bole bo te pariba atrobe. Cambi'e mand'e pa bou no. Onde? Ah, gusta e ta cayente, nan gusta e cayente m'a comprende. Bala kinan sini kinan kisika Rashid. Rashid buscando Kevin Saintje na careda defende kinan pa Ruben de Anthony ki tapa Anita. Anita ta perde bala kinan cu Saintje. Saintje ta hisa ta tira! Homber ki ta grandi den gol awe swa. Ta homber tin pa rai den nota. Forsa di gorila homber ki a bin awe cu ne homber ki ta para stabil. Joel Reina. Bala kambia di un banda pa otro, buskando kina Leonard Clemencia domina pa pe, domina ku pecho, ta buska un draga Jamison Piart, kita nechi pa Jamison Piart, tisa Karawak, ayando kina Dembele den parti defensivo pa ekipo di E bala pa al pasa. Ense mi sunan ku na konosé nos nan ke tende homber na nomber Dembele, para ketu nos mi Daimre Casper ta su nomber original, pero tin hende ku bijnaam na Bonaire ke nos gusta. Bala ki nan kita pa Oliana. Oliana di sliding. Oliana ketu bai. E ta subi lomba, kabes ku kurpa di Chando i ta haña un tiro liber na su fabor. Un tiki akrobasia woi. Ey, ey, ey. Kor, ey, tra, ya ke el a drumi abou, traha un koe, mi koe un, un rewind pa mi de koe pa hende nan mustra e akrobasia de chikitin akinan di Oliana. Homber ke subi kabes, drai, para, gewoon keda mane kuater sekondo den laira. Boris, bo ta skucha mi? E publico wak e acrobacia di Oliana kinan ku a subi chando su cabes bai ariba. Tras tanto, nos hungando 43 minuut, yegando 44 minuut. Flamingo gana 2-0, gol marká na di 14 minuut, gol marká na di 18 minuut, ambos gol pa medio di tiro liber, fusil di Jordi e Jurek zijn pal el matador. No ta hasi wega we. Juliana bira loma un tiki asini. Sí, replay ta pasando. Bosnan ta mire, amo ta mire, pero m'a mire live. Tin un tiki grabá den mi mente aki. Oliana baila era den mi mente si mi no ta erá dal un 360 riba e kabes despues kai asina aki style di ku yama e guy ku ta hasi skateboard ei sua? Tony Hawk amo para ke temporada bo ta kòrda nos ta tin wega den riba playstation? Si ai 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 bala kinan meimei tereno kita pa Giovanni Yanga den plan di atake ku Vespo buskando na banda ya na Kevin Saintje Kevin Saintje defende pa Anita Kevin Saintje e ta krusa bala krusa Pilar ta dominá ku pechu bunita. Kita akinan pa Papi Senia. Papi Senia retirá pero homber ki ta manera tin forsa mas mas ku aña pasá mes homber. Hungando tremendo wega sua. Bala dominá kinan kon pechu pa Libiana. Britando kinan sombrero pa Rashid. Ketu bai Libiana ke bala pero Rashid a yeg'é. Bala meimei teniendo pa Ruwendo Anthony. Anthony perdiendo e bala kinan. Rashid buskando Sentje. Sentje no a ripará kinan ku Chando keda drumi abou. Ta pasa e bala pèrdie. Na Jurek ta drenta. Jurek e bala ketu bai den pia mientras tanto tin un hungadó di Vespa drumi abou. E ta pasa un weboncito ei. El a pasa un webecito ei pero e ta bisa subi. Amo bisa bo ke a pasa awey. Nan a duna tres minuut extra di descanso, pero ya caba kinan den prome minuut akinan ya caba tin hende drumi abou. Sorry, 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 sorry. Despa, des, sorry. Tres minuut di extra time. Ta yen cu tin. Randy bisa, ki Randy bisa bisa? Awe ta ami, Randy bisa bisa descuento. Ke sea sua. Mi kimen ta un problema nos tin cu pone extra time anto. Tur otro nomber menos e nomber ke ta. Awor bon, bisa mi na papiamento anto. Tempo extra, awor extra ta keda papiamento of ingles? Extra papiamento. Ok, e anda bisa mi kinan ora bon mi mi ta hasi mi best pa papia papiamento so. Kada un palabra ku mi bisa di otro idioma nan ta reklama mi mi tras aki. Pero ta mi kompañenan ta. Un saludo pa Sanfi tomo. Bala largu, sali na banda, pero un sake di man na fabor di ekipo di Flamingo. Eh eh no ta con esey tanto. Bala den tereno ainda pero asina e me bor ta manera un binti meter nei. Para ke tu ruman? Sí, ta word ekipo ta forma. Ke homber ta bay ta con. Eh eh homber ta keda cana bay cune dilanti te caminda ke por. Despues e ta gana bai bek. Ai si, e tin tur tempu e mundu. Gana ta dos pa sero ke men. Awor e ta gana bai bek. Ani Tombo, Kapitan El Kepi. Sea na si, na ke men na siña seka mi? Di, ey, di me tra kontra, di me tra kontra nan bia pasa. Wara, wara, lami, lami dale buchi Fran. Buchi Frans, vamos Paraquito, saludos. Mal cu a hace su mi dilanti. Tiro libre que na favor di equipo di Vespo. Tanto cu uh, tur tempo di tempo extra acaba. Kevin Sanchez kinan. Nan ta derumbe te bira un tiro liber na favor di equipo di Vespo. Mientras tanto cu tur minuut cu mester acaba acaba. No, tres minuut falta ainda seconda. Wou mi ta bin bay. Bala di kop, domina pa Anita. Kevin Sanchez ta bin aki nan domina mei mei dos. Mesora ta banda dal laru y Joel Reina. Oki Joel Reina gasta un par di seconda di bou mes hombo. Esey ta futbol. Mane ku bo ta mir'é, ta asina nan ta hasié. I eksaktamente den tres minüt èkstra, árbitro djawe nochi, Arnold Wilsu, ta fluit. I mi ta bai trese e resúmen un rato asina aki di e promé mitar. Unda mi ta wak e? Ken di ne? Yega kuné pa mi rápido. Pa nos a duna bo un resumen kòrtiku asina aki di e promé mitar entre Vespo ku Flamingo. Sí. Mi t'ei, bo t'ei, nan t'ei, tur hende ta skucha mi? Awèl, kla ta. Nos tin ku bisa e promé mitar, sigur sigur, si nos tin ku analis'é bo tin ku bisa ku tantu Vespo komo Flamingo hañando oportunidat igual. Ki mi ke men esei? Bo por bisa un ta mas fuerte ku otro. E delaster dies pa diesinku minüt sigur a pertenesé na e ekipo di Vespo, pero dos diferente sistema di wega. Atrobe Flamingo ta bini. hungando riba kontratake i Vespo ta hungando vanuit opbouw, pasando, tokando bala pa wak kon nan ta yega na gol. Lokual ku a diferensiá awe e partido ta dos gol. Pero dos gol ambos pa medio di tiru liber. Nan ta bisa no de stille momenten. Pero futbolisticamente ora bo bai wak oportunidad crea y oportunidadnan caba riba gol, bo tin cu bisa cu ambos ekipo ta ta tin oportunidad. Bo por bisa hasta cu Vespo ta ta mas tanto bia ri den e dieseis, rond di e dieseis di ekipo di Flamingo, pero sigur sigur awe Terrence Trinidad hungando un tremendo wega banda di Anita kinan den parti defensivo huntu ku Flamingo. Ambos coach hañando oportunidat awor aki pa papia ku nan ekipo. Mi ta kere nos ta bai bira un dos mitar diferente. Pa bo por wak-e, keda ku nos. Nos ta bai un rato asina akinan pa nos kasonan komersial i un dis nos ta ei bek ku e di dos mitar akinan entre Vespo ku Flamingo. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria. Nos style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. Oh, oh. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC den 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak e si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC den 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak e si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Awor ku p'e sai ku mi ke enkontrá ku ta hala mi fi problema pa mi ta será. Tin kualke bife mes ta bate sa dje táktika. Tu angel dushe asina ami loke korona. Ku santa kana mi por focus riba un yu muhé. Kita tur kos for di mi tempu pa mi ta kuné. Un laf di tata for chikitu na mi lens paden. E sa bon bon ku tur mi laf mi tin pa ofresé. Mi sepe kon nan keda kana ainda mi ta ku bo mama. I nunke no ni pensi bai laga mi. No worry kiko hende papia keda kere den bo tata. No laga e airu shushu na estroba mi. Ta mi ku fungi ku jaja, buchi flavor den ala. Ta asina ki nos tur ta move den Europa. Nos tur koriendo trae plaka hasta ultima kopa. No gasta un boka i sera pasobra e kos a bay fo'i moda. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC den 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak e si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC den 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak e si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Por ta mi tambe tin e desishon malu tuma den bida. Tin be hasi al kontrario di loke ku mama bisa. Kai enbia pero malanta for dje fout den mi a siña. Ke tu bai a mi ta vur pasobra mi no klara ainda. Y Malaga nan hasi e luz so aki nan ke wak mi bria. Ey. Pero e nivel ta keda subi mane prijs di sigaria. Nos style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson mi mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. 1527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson mi mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. 1527 ta representa. RCC tin 430 na mi chest benta. Buscando wak si tin kopa yobe. 1527 ta representa. RCC for life. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi ta para akinan. Dushi tene mi man, baby no laga. Mi gusta bo style manera ku bo ta flow. Bo ta mi inspirashon, pa bo mi a skibi e kanshon. Bo por ta leu aya pero den mi kurason. Anochi nos por sali, ami ku bo por chill. Mi ke subi road ku bo aunke bo ta ku nel. Nan a yega di bisa mi ku amor bo ta cruel. Pero ku bo mi ke un anochi di sunchi. Baby ban ku mi, mi si ta kla, mi ta warda bo akinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Mi no a drumi, bo kier ta ku mi. Si bo ta kla, mi ta para akinan. Oh, ta almi, mi sa ku bo ta feel, yeah. Ta almi. Yo café, qué caliente. Baby, ki bo ta hasiendo? Esaki ta e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi kurpa mester di bo, masha ora mi ta warda bo. Mi pasenshi ta kabando, no na bo ta na kamin'é mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi kas. Mi ke drecha bo mood, saka bo juice, nos dos por bira un. Tu na pe meinta, tardi, anochi mi ke na be rock tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunte lip nan ku lipstick, nasty, nasty, baby, no. Mi ke bo bisa mi pa stop, abo ta echt. Sun ku mi ke please no fight it. Bo sa mi ta tuma mi tempu, pa mi show bo ina bo true love. Yega bo tin ku yega baby mi ta home alone. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi kas. Baby ki bo ta hasiendo, esaki ta e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi kurpa di mester di abo. Masha ora ta warda bo. Pasenshi ta kabando na unda bo ta na kaminda mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi kas. Mi ke drecha bo mood, saka bo juice, nos dos por bira un. Tu na pe meinta, tardi, anochi mi ke na be rock tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie. Mama bisa mi, Djis kiss mi life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buskando mo di draai Mama no no worry paso un bek i mi ta shine Mama bisa mi, Djis kiss mi life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buskando mo di draai Mama no no worry paso un bek i mi ta shine Kada un bit ku mi kima ta checkpoint Mi sinta ni un pero bad boy Mi por laga yun babi bin interroga mi Si nan puntra mes mi go lek boy Ta sospecho nan tin ku mi pek ta de wara Ma tende ku nan ta buska mi Mi ora ta lim mi por fa ku hustisia Mi por laga e ku nai bien sha mi Kada ken pa nan me pero Dios ta ku nos Dificil pa mira djis tende mi bos Si rap sin sali nan ka ku mi Barbie di ora Ma tok nan ta papia di nos Kada un be ku mi sali Mi por bende mi alma P'esei mi ta parti lokat si Sha ta tro ku mi fam ta dobra ku mi prins bo bisa bo nèt riba kiko mi ta mama bisa. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn. 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nos ta back, mientras tanto bala cuminsa lora kinan, bala kinan cerca Freyjan Michel pa equipo di Flamingo, buscando den plan di atake, kita kinan pa Piart, hañando memey tereno kinan Clara, Clara cu a drenta na lugar di Steba, perdiendo e bala kinan cu Anita, Gerson Agustin, ketu bay buscando, si, e ta bira un tiro liber. Bala saca mesora kinan Poliana. Hañando Terrence den parti defensivo pa ekipo di Flamingo. Buscando na banda Libiana defende pa Rashid. E bala ta sali na banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Rashid sacando bala. Memey ta yendo den tereno ta yendo Giovanni Yanga. Cambiando e bala di un banda pa otro. Yendo kinan Sentje. Sentje cu un gadoso dilanti buscando kinan Giovanni Yanga. Bunita pase. Kita un taconcito y weg de bala kinan pa Leonard Clemencia. E ta bira un tiro. No, e ta bira un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Nos ta kinan na 46 minuut, dus un minuut y medio que wega cuminsa. Wega ta 2 pa 0, gol a marca na 14 minuut y 18 minuut pa Jurek Sainpal. El Leonard den bres. Saki ta bira un tiro di... Si bo no mire, bo no scuché tampoco. Bala kinan seca Anita. Anita kinan pa Oliana. Un pusha ranka kinan. Te bira un saque di banda na favor di equipo di Flamingo. Bala saca kinan. Domina pa Saint Paul. E e. Tiro liber na favor di equipo di Flamingo. Cinco veces e wega ta bastante cayente. E referee ta llamando hende. Ken ta bisando mi ntende? Sí, anto Jurek Saint Paul ta puntra ta ami ba yama. Well, e kere referee lo bisa, kiko referee lo bisa hoy? Mama poco poco ke palabranan. Ala kinan sega Joel Reina, portero di equipo di Flamingo. Buscando kinan Terrence, Terrence persegui di lomba. Nan ta subi su lomba kinan. Nan ta derumbe. No pasó nada. Kinan Clara ta pasa kita. Y Clara ta un skop tras di enkele kinan. Ja, ik wou nos tin dos pia links den wega, pasobra bo tin Clara y bo tin Sentje. Pero tras de bala kinan ta Sentje. Sentje tras de bala pa equipo di Vespo. E bala ta bin, bunita cruzá. Nan ta tende Dembélé, pero no pasó nada. Rashid, Rashid ta drenta meimei dos, bala kinan kita pa Papa Isenia. Papi Isenia buscando kinan, Rashid ta pasa, e bala ta sali birando saque di banda na favor di equipo di Flamingo. Cinco bisa prome cuater minuutnan kinan Vespa sali por la goma riba e territorio di e equipo di Flamingo. Bala di Copa Clara. Bencho. Chando. Si, Chando ta kap. Y Oliana ta pare. Pero ta bira un tiro liber na favor di equipo di Vespo. Bia ki tras e bala bo tin Clara. Bencho. Bencho tras e bala. Bala cruzá. Bonita botá. Oportunidad y gol bentá fo. Oportunidad. Sabu, na mi saba siniki. Gol bashi. Giovanni Yanga su bala ta pasa net riba e bala siniki ke te heré. Pero bala ta den wega atrobe kinan. Di Copa Clara. Rashid. Poniendo e bou kinan pa Curtly Pillard. Buscando kinan Giovanni Yanga. Cambiando e banda kinan buscando Sanchez. Sanchez. Y Oliana ta drenta sinan pa medio di un sliding. Y ta saca e bala birando un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Bala saca. Pillard ke bala den pia. Bayendo back defensivamente buscando kinan Elionard na mei tereno. Den parti defensa di equipo di Vespo. Vespo den plan di atake. Un bia mas. Vespo buscando largo. Buscando duro. Keeper ta sali. Y ta kita peliger completamente. Y ta trece tranquilidad pa su equipo di Flamingo. Joel Reina. Largo. Alto. Leo. Frejel. Di kop akinan pa Curtly Pillard. Bala ta bai pa e portero na otro banda di veld. Y Leonard den plan di atake. Leonard na banda hallando Rashid. Rashid ku un toke ku Bencho. Back un toke. Un, dos. Pero nan ta derumbe. Ora e. Toke di un dos di Bencho no por a bai, pero ta ahí mesora tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Sando ku Rashid ta lanta bek. Tiro liber na fabor Vespo, Rashid. Bala laira, si. Nan Gerson. Gerson ta pone man riba lomba di Terrence. Laga nos conoce parti defensivo, asina y caba ya ora bo pone man riba un ados su lomba ya caba y nan bo sa caba con free kick ta bin. Joel Reina ta bisa bosnan, nos no ta bay saki e cortico awaki sali numa mi ta puta un fisil dilanti numa. Buscando Jurek Saint Paul cu ta dominé cu pechu. Pasando e bala kinan pa Papi Senia. Papi Senia ta manda un bay cumpra pan sin sen. Ketu bay Papi Senia cu bala den pia buscando un dos cu Jurek Saint Paul. Bala ketu bay kinan seke Freja. No, Papi Senia ta den offside papa. E cas, e cas, e cas ta bon traha. Pero e ta traha den offside. Pafó di zona caminda ta supposed ta. Bira un tiro di liber na fabor di ekipo di Vespo. Tras di e bala di e portero Marnik. Bala largo. Buscando kinan Seintje di Copa Leonard. Banda kinan cerca Oliana. Oliana keto bal ke bal den pia, cambiando un banda pa otro, buscando pa buta na careda, pero e wega no ta bay. Stimara Cecilia, portero di equipo di Vespo ke bala den man. E ta pere, largo. Akinan Gerson di kop pa Terrence. Y weg de bal akinan. Bala cu ta cay cerca Dembele, buscando akinan Chando, Chando cu ta sali fo'i dos. Buscando na liña, buscando su ruman, su ruman na careda. Akinan persigui pa Rowendy Anthony cu ta saca e bala na banda y ta bira un saque di banda na fabor di ekipo di Vespo. For di ora wega cuminsa, Vespo den plan di atake ya caba pa ocho minuut largo. Buscando manera con pa corta e ventaha sin poñe. Clara ta bin, bala saca. Duro, Dembele ta domina. Meimei tereno, ta kita un. Nan ta push'é, pero no pasó nada. Bala kinan pa Pisenia. E tin cu buta na careda prome ke bira offside. Sea, net un tiki lat. Net un tiki lat. Net un tiki lat. I Jurek Sainpal, mi ta bisa bo, e bala ei un sekonde mas promé ta ayó. Bala ki nan saka, bala seka Sentje. Oportunidat, e tin ku buska Gerson. Gerson Agustin na banda, pero nan ta derumbe Sentje. Den plan di atake nan ta laga saka un voordeel. Mi no ta mira e voordeel mas, ta mi yombo fluit numa. Sí. E refri bai pura modo kinan Leonard Clemencia ta bai haña karchi hel. Pongada kinan riba Sentje, Kevin Sentje. Nos a bisa e publico ta hot awe, nan ta canta den stadion yo. Pero nos no ke tende kinan ta canta pasobra nan lo no ta bisando nada nechi awor ei. Saludo tambe mi bro na Hulanda nan a solo. Otro kaartje geel mas a kai. Segun mi dos kaartje geel a kai ora ei. Sowiso Leonard Clemencia y segun mi no tin erá Terence Trinidad. Of Gerson, of Gerson? Gerson no. Ora ei Leonard Clemencia ku Gerson Agustin. Dos kaartje geel, un pa Vespo, un pa Flamingo. Mientras tanto mi no ta ma kere ku ta ta un voordeel amo ta bai saka no saka voordeel for di koe ma kere den mi den mi parecer ku ta bira un tiro liber pa Vespo pero no wale ki nan domina pa Dembele ku ta un gano wega stabil awe nochi den parti defensivo pa ekipo di Vespo. Wale ki nan Oliana den pecho ki nan pa Chris Esenia. Mal komprendementu entre Jurek Sainpal ku Oliana. Curtly, largu, buskando kinan su ruman Chando. Chando ta sali fo'i kita su kurpa fo'i un hañando Seintje. Seintje perdiendo e bala kinan ku Oliana, pero ta haña un tiro liber na su fabor. Bala kinan seka Dembele. Buskando e bala kinan pa Rashid Trinidad. Rashid Trinidad ta yanda kinan Bencho, mesora ku un takoncito bek p'e. Rashid kambiando e bala di un banda pa otro, buskando Seintje. Seintje na kareda, persiguí kinan pa Leonard. Leonard Clemencia buskando Seintje. I refri ta hisa kara wak atrobe te un otro banda. Pero ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Bo ta tendendo? E cruce ta bin, Gerson Agustin, bon cruce! Bala ta bay lera, Joel Arena no por domine, pero aki nan tin Yannick Beckman buscando aki na Libiana den plan di atake. Esaki te buscando aki na Fregel, Fregel cu oportunidad, e ta hisa cara wak Jurick Saint Paul, pero e mes ta bin, e ta kap bin riba su pia rechts, bole kap, e ta manda Rashid bay cumpra pan sin sen, ketu bay Fregel, e tin cu crusa otro mas bay cumpra pan sin sen aki, e bala ta bin, Oy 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 ke bunita atake e Fragile Michelle bo bisa nan kinan tuma kinan ruman amo aki ta manera ta style den un club e ta mi ta bisa bo ki tipo di club pero ta keda loke ta manda nan bai kumpra pan sin sen bala kinan seka Anita mei mei tereno. Ta laga e bala bai pa Leonard, Leonard ta kap bin ben bei tereno. E ta hisa kara wak, e ta bai na liña, yanda kinan pa Pisenia. Pa Pisenia ku ta buska modo di bai laga Curtly Pillard, e ta kap bin riba su links. Ketu bai pa Pisenia, krusa e bala, bai esek Anita, Anita tin ku tira i Leonard yanga ta sali kita e peliger. An, tin un scheenbeschermer a sali keda na kaminda aki. Stanto Flamingo a lanta fei soño. Kinan Beckman perdiendo e bala kinan ku Seintje. I Beckman ta drenta un tiki duro riba. Mi wak ta kua di ruman esei ta. Sembra Chando. No, esei ta su ruman. Chando, bala largu. Buskando kinan Gerson Agustin. Gerson Agustin ke bala den pia. E ta hisa kara wak e otro banda. Nechi bala krusa. No, kita kinan pa Libiano ku ta bin riba speed. Pero Jameson piarte kinan. Perdiendo e bala ku Libiana. Libiana kanta e liña. Ta kap! I Bencho ta pasa kita. Bencho ku tres hungador riba dje. Ketu bai ke bala den su pia. Yannick Beckman ku Bencho. Ketu bai Bencho ke bala den pia. Meimei dos hungador wet a dieseis. Trankilidat. Pasendo e bala kinan pa Chando. Chando meimei dos. Ketu bai ke bala den pia. I Leonard ta yega. Duru weg de bal. Curty Pillard buskando kinan Dembele. Un dos. Buskando kinan Beck. I sliding. Mi ta bisa bo. Flamingo ta demostra ku nan ta sigui bringa pa e tres puntonan djawe nochi. Pero Vespa tambe ta sigui bin den atake. Ketu bai, Chando. Akinan, drentando kinan pa Papi Seña. Nan ta si e ta tene. Ta ranka su shirt un tiki asina aki. Eh, nos ta mirando preparando un cambio akinan. Cambio un tiki straño, pasobra ta tin un par di palabra straño den e cambio aki hon. Hendrickson Cooks a hasi un pregunta masha straño, mi ta lag'é pa publico. Nos tin un cambio ta bai bin aki pa ekipo di di ekipo di Flamingo, mi ta kere kinan sin sa mi ta bisa esaki lo ta Leo. Sí, Leo ku karchi geel kaba, bon cambio. Y bo ta mira Leonard Clemencia ta ba na su lugar ta drenta Henderson Cooks. Santo ta un tiro liber a favor di equipo di Flamingo. Bala kinan kita pa Giovanni Yanga. Bala kinan Gerson. Gerson ta kita un fo'i su kurpa. Butando Jamison Pillard. Kita kinan pa Pillard. Mesora riba Cook. Su tiru! Mua, mua, mua. Jamison Pillard. Akinan e bala no kue bon riba su pia rumannan. Bala altu. Buskando kinan Rashid Trinidad ta kop. Mei mei tereno Yannick Beckman ta pasa domina. No, no por domina bala. Curtis Pillard. Yannick Beckman ta dria kinan duro riba dje. Curtis Pillard ta bai bek defensivamente sinan pa Eleonard. Eleonard ta kambia bala di un banda pa otro. Buskando kinan Rashid Trinidad. Rashid, bala den pia pa Bencho. Bencho ta hisa Karawak. Buscando un dos akinan cu Chando. Bunita den plan di atake. Chando tin cu cana. Chando canando. E ta bin cruce. Kita akinan pa Terence Trinidad. Buscando akinan bunita pase filtra meimei tereno. Kita pa Eleonard den parti di defensivo di Vespo. Bencho un dos cu Dembele. Buscando akinan Giovanni Yanga. Cambiando e bala di un banda pa otro ekipo di Vespo. Buscando Kevin Sanchez cu tin cu crusa. E ta pone e bala riba su pia. E ta crusa! Cabesazo di Anita. Pa kita e peliger di atake di Vespo. Bala mesora saca akinan. Giovanni Yanga tin sa karawas, e ta bai krusa di un banda pa otro, kinan tin dos hungadó di Vespo, kòp bala kinan di Cooks, buskando kinan, e ta buskando, e ta busha Bencho trai lombe ei, Bencho ta, Bencho ta dunando tur ku tin akinan tambe, bala kita kinan, ketu bai Libiana den plan di atake, e ta kita, buta, buskando Freidje Michel, bala muchu duru, Freidje ta stòp di kore tras di dje, pasobra kimen mi ta yeg'é tòg. Nos hungando 61 minuut. Casi llegando 62 minuut. Wega keto bai 2 pa 0 pa equipo di Flamingo. Mientras tanto nos ta bay ta wak akinan, mientras tanto ta wak si mester pidi tratamento medico pa Libiana si of no. Y Libiana tambe ta, bo sa? Nan a pidi Rode Kruis pa asistencia akinan. Mientras tanto cu Libiana sak den otro. No tin ki straño pero ban spera cu tur cos ta bon. Naturalmente nos ta bin pa wak futbol y nos ta spera semper, semper cu nos hungadornan ta bon. Mi tin cu bisa bo, e chubatonan di Rincon aki no haci wega cu nan. Nan a cuminsa di dos mitar sigur sigur hopi brabu. Pero Flamingo manera bo ta bisa, Flamingo wantando nan ventaha ke ta bai ganando dos pa sero. Mientras tanto Libiana ta wordo carga pa medio riba brandkar kinan biniendo pafó. Mi ta mira e ta dal su man abou manera e tin doló. Nos ta mira mesora Terence da Costa Gomez, entrenador di equipo di Flamingo, preparando un cambio. Bala sacar na banda di Leonard, buscando kinan Kurtley Pillard. Hañando Sanchez, Sanchez ku takoncito kinan pa Yanga. Mesora Yanga den plan di atake botando pa Sanchez, Sanchez tin ku krusa, e ta kap kitun fo'i su kurpa, ketu bai Sanchez buskando mei mei tereno, Cooks ta pasa kita. I un tiru djaleu! Mi ta kere mi stem e la zona mas peligroso ke tabata ta. Pero e ta bira un sake di gol. Mientras tanto nos ta bai tin un kambio. Caminda Libiana a keda abou y na su lugar ta subi Rogen. Mi wak cu mi ta bis'é bon semper. No, Royshon. Royshon Michel. Y weg de bala ki nan a haña cu Mister Arbitro Wendy Anthony. Akinan na Boneiru si. Nos ta di Boneiru kaminda refrinan tambe ta hunga futbòl. Bala saka akinan pa Pillard. Si, mal sake. Aki akinan un pushamentu, un rakamentu. Se ke a pasa anto rumannan? Cayente wega para ke tu tranquilisa. Oracion di bendicion. Aki nan no sin bai wak bon boso. Si Gerson ta baña karchi hel, mi ta mira tur dos karchi saka. Si Gerson a saka karchi hel ta pafó e ta bin. Gerson Agustin ta yando si di dos karchi hel i ta bira un karchi kòrá pa ekipo di Vespo. Esaki ta frustrashonnan di wega rumannan innesesario. Karchi hel tambe pa Oliana. Esaki ta su promé. Pero mirando ku Vespo for di ora wega kuminsá, nos ta na di diesinku minüt, bo por bisa no, laat mi wak, binti minüt di di dos mitar, práktikamente Vespo dominando e wega, buskando di empatá. Anto Flamingo hungando riba kontratake ku no ta tin hopi den di dos mitar aki. Pero awor aki wega tin chèns di kambia por kompleto. Kaminda Vespo ta bai atras un hungadó ménos. E ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Bek akinan di Anita pa Trinidad. Hañando Beckman meimei tereno. Beckman ta isa Karawak. Ruwendy Anthony. Un pase, ziekenhuis baletje pa Beckman, pero Beckman ta sali bon fo'i dje. E bala ta seka parti defensivo di ekipo di Flamingo. Y akinan bo tin Obi Ras apoyando su ekipo, pasobra ta wak e tin mester di dje. E Leonard Yanga ta domina meimei tereno, Giovanni, Giovanni Yanga. Akinan me Dembele ku ta bai forma parti di atake. Dembele hayando Sentje. Buskando di Sentje pa Dembele. Defende akinan pa Michel. Si, Fregel. Fregel den parti defensivo awor aki pa ekipo di Flamingo ku ta bin bek ku Dembele. E e! Anto Fregel ta bai kumpra pan sin sèn. Mester bai kumpra pan sin sèn. Awor ki ta haña mes tin ku bai kumpra pan sin sèn. Manera ku e nivel ta muchu alto. Anto e ta derumba Dembele pafó aki. Nos tin un tiro liber. Tiro liber aki nan. Un lugar peligroso. Pa ekipo di Vespo. Vespo ku 10 hungadó. Keto bai den plan di atake. E wega ta cayente, temperatura si no. Bala kinan cruza, bunita cruce, no pasó nada. Mi tin cu bisa bo, e bala a sorprende ami, e bala a sorprende portero tambe. Bala sorprende tur hende awor, ta bon cu e no a bay riba gol. So si no ta gol. Si bo ta scucha nos y bo no ta mira nos, wega nos hungando 68 minuut, wega 2-0 pa ekipo di Flamingo. Gol na marca na di dieskuater y diesocho minuut di eerste helft. Tur dos marca pa Jurek Seinpal. Nos tin ku bisa, e wega ta kayente, pero e temperatura ta freshes. Mi ta pasa serka Maria ki wak mi ta haña di kome. Ami a bis'é, bon bo ninga mi, pasobra mi a bis'é na radio, televishon ku tur hende, si no mi ta laga nan pone kamera aki bo ta hasi kinan. Bala kinan den tereno. Kevin Sanchez tin ku krusa, e kruse ta bin, Joel Reina ta pòmp i Cooks ta saka buta pafó. Rashid Trinidad ke ta bai ekipo di Vespa den plan di atake, otro kruse ta bin i Joel Reina grande wee den gol hombo. Bosnan ta wak e chikí, pero bosnan tin ku wak su size real. Bala ki nan meimei tereno. Dembele buskando Yanga. Yanga pa Bencho. Bencho ta isa Karawak. Bencho ta kita un fo'i su kurpa buskando ki nan Yanga. Trankilidat. Meimei tereno. Bek bala pa Bencho. Bencho bek pa Yanga. Buskando un dos. Jameson buskando ki nan Chando. Chando pa Yanga. Yanga den plan di ataka. Yando Sentje. Bala ku tin ku krusa. Sentje ta hisa buta. E kruse ta bin. Joel Reina ta bole pòmp. Nos tin engada ki manera tres kuater bia kaba trae otro. Sin por kristalisá. Rojon pa ekipo di Flamingo. Bala ku ta dal den hungadó akinan bai se kachando di ekipo di Vespo. Bo no ta ripará mes ku Vespo ta hungando ku hungadó ménos den momentunan aki. Bala seka Bencho. Bencho, no, e pia rechts ei ta pa kana riba ruman. Saque di gol na favor di equipo di Flamingo. Cu ta tumando su tempo. Ganando 2-0 mi tambe lo haci mi anco. Randy no bai papia despues. Sè, sè, no bai papia goy despues. Ai, ai, ai. Henderson Cooks. Aki nan Churek ta ke purba un koi ku no a resultá, pero Dembélé ta kitando un fo'i su kurpa akinan den plan di atake buskando akinan Bencho. Bencho, Clara, Clara ta bai meimei dos, nan ta buska moda, ketu bai Clara pasando akinan bala pa Giovanni Yanga. Giovanni Yanga meimei dos. Akinan base malu. I Fregel, Fregel ta dal e bala, kina bala ku ta sali na fabor di ekipo di Flamingo, sake di banda. Lokual ku ta straña mi tòg un tiki, Flamingo ku un adó mas, ketu bai tungando riba mes un ban riba counter. Trankilisá bo wega, trankilisá bo wega, bo tin un adó mas, hunga trankil. E e, e e, sei si bo a tende, sei si bo a tende, anto ta bin un karchi akinan. Mi por bisa bo, esei mi ta garantisa bo, defensa mi mes, Terrence Trinidad akinan ku infrakshon hayando karchi gel, Pero na niun momento su intencion no ta ta pa manke un Adonis Cup. Pero ya, akinan el a bai p'e bala, el a mishi ku e bala tambe, pero hunto ku e bala el a mishi ku un Ado su enkel. Nos akinan Giovanni Yanga tras di e bala. Giovanni Yanga, mi tin ku bisa bo Giovanni Yanga su tiro libernan ta sta resonan di Jurek Saint Paul. Jurek Saint Paul, ah, un pa dos meter, un tiki leu for di cheinan, a hinka un gol. Awe. Giovanni Yanga ta dje, tiro liber ta bin, ma bisa bo, para ketu, ta un adorno ku mi konosé aki yu. Para ketu bai! Alto riba gol ta trese un salbashon akinan. E ta bira un saco di gol. Mientras tanto nos tin un cambio. Nos tin un cambio aki na pensando un jugador Wendy Anthony ta keda drumi abou. Naturalmente bo ta bai drumi abou aki na rek tempo. Mientras tanto cu tempo ta sigui bai. Tik tok, tik tok, tik tok. Nos ta hungando 72 minuut, llegando 73 minuut. Keto bai Flamingo ganando 2-0 riba ekipo di Vespo. Mientras tanto nos tin Kevin Sanchez. Bando foi riba terreno. Tabay tin un cambio. Kevin Sanchez tabata subi na su lugar. Leonard Drent. Aki nan bo tin bala seka Terrence. Terrence buscando memey tereno aki nan Rojon. Rojon di un taconcito pa Cooks. Cooks ta kap. Bala den su pia. Bala pa Rojon. Rojon memey tereno te anda Oliana. Oliano ta isa Karawak largu. Frejen. Frejen ke bala. Aki nan ta busca un sobrero ta añe. E ta pas'é, pero akinan e chikitin di Piar ta keda hungando bon wega awe di mesora di bek riba dje. Freidje ketu bai buskando di pasa bai, pero no tin pasamento awe. Akinan Freidje, no, el a pasa un koi si, pero e no ta bon sufisiente pa bai laga e hungadó keda ku e bala den su poder. Krusá akinan Poliana. Akinan portero, sèt. Posishon adelantá. Y bala ta bira un tiro liber na fabor di Sinigi pa ekipo di Vespo. Bala saca akinan di Manek pa Dembele. Dembele cu un pase malu. Akinan pa Rojon. Den plan di atake ekipo di Flamingo. Akinan pa Pisenia. Ketu bai ke bala den pia. Papi Senia riba su lensa ta kap. E di sa kara wak. Añando meme akinan Frejen. Frejen ta perde bala akinan ku Yanga. Yanga ta pasa e bala mesora akinan pa Bencho. Bencho kitando un fo'i su kurpa. Bencho ku oportunidat di kana e ta kana tambe ben mei tereno sigui bai. Defende akinan Poliana. Bencho ketu bai ke bala den pia. Poliana den su banda ta saka e bala birando un sake di banda. Nos tin Ruben di Anthony atrobe na suela. Esaki ta nos refrinan den accion, pero eh, nan por protesta wega paso tin cinco refri of cuatro, cinco refri, cuatro refri riba veld. Saludo pa Ruben di Anthony, homo. E único, un único refri ku tin un karchi saká pa entrenador Ryan Marta. E tine riba su nomber. E ta kanda kuné den su telefòn, mens. Kada bes ku e wak mi ta sak'é mustra mi tambe, tambe tine. Awe nochi sigur mi anda ku al mi kur, al mi kuerpo akinan Rowendy Anthony saliendo pafó. I na su lugá ta bai drenta Jurven Coffie. Wendy su trabou ta así i Jurven tin ku bai sigui kuné. Bo ta mira mesora, Jurven ta bai un ariba e parti links, naturalmente, i Cooks ta bai riba e parti rechts. Leonard, bek akinan pa Trinidad. Trinidad pa Elionard Yanga. Di Elionard pa Piart, kita akinan pa Cooks, bunita. Cooks tin ku isa buta y Cooks ta isa buta, pero Marnix Cicilia, portero di ekipo di Vespo, ta weg de bal. Trent ta domina, perdiendo bal mei tereno akinan ku Papi Senia. Papi Senia yanda Jervin Coffee, Jervin Coffee mesora pa Rojon. Rojon, Rojon Buscando kinan, perdiendo e bala kinan, no, Jervin Coffee ke bala den pia. Ketu bai, Jervin Coffee ta bayendo bek pa Terrence Trinidad den parti defensivo pa ekipo di Flamingo. Hañando mei mei tereno ekip Oliana. Oliana ku oportunidad pa kana subi drenta, buscando kinan Cooks na liña. Cooks bayendo bek, aki eigenlijk ganando dos pa sero, esaki ta lokual ku Flamingo mester hasi. Toke bala trankil for di e momento ku eigenlijk nan a bira un mas tantu. Akinan Freytjer Michel den posishon adelantá i ta bira un tiro liber. Mientras tanto nos ta preparando pa un kambio. Jameson Piar ta bai i na su lugá ta bai drenta Morata. Reydolf Felix alias Morata ketu bai ku su number 21 foi chikitu te ku awor ku el a bira grandi. Den ba Giovanni Yanga hungando tambe bon wega pa ekipo di Vesto Dembele ku un fayo tekniko ketu bai akinan i un tiru no no paso nada e tiru no tin mucha deno. Ba sorpresa Marnix si pero no Jacini. Bala kinan pa Rashid. Rashid pa Drent. Jervan Coffie ta pasa riba speed kita. Rojon. Rojon ta isa Karawak. Ketu bai buscando. Bek teniendo Beckman. Beckman kinan pa Oliana. Oliano cambiando e bala. No, bala ta dal den su man y ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Meimei tereno riba nan teritorio. Chando mesora sacando e bala kinan pa Dembele. Kinan bo ta mira Chando ta keda un tiki mas den belé ta bai. Ta kere segun e wega ta bai Vespo ketu bai buskando un manera kon pa kòrta e ventahe. Kinan bala na banda pa Drent. Mesora bo ta haña Jervin Coffie buskando bin Yanga. Yanga buskando meimei tereno ta haña Chando. Chando lòp de bal pero no hay persona ahi. Mi spañó teyu para ketu. Rojon. Rojon perdiendo e bala kinan ku Giovanni Yanga ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Ostungando 78 minuut wega ketu bai 2-0. Terrence, kinan duru, bo ta haña Morata ta drenta riba dje. Morata kinan ta bai den plan di atake, su so pa bai riba gol, nan ta drenta un tiki bruto djatras. Akinan mester bin un karchi, pasobra bo ta kòrta e hungada kinan. Esaki ta bira un karchi geel, klopt. Na momentu, bo ta kòrtando hungada di Morata ku ta ta bai direkshon di gol. I bo ta bai mira kinan tras di e bala ta kana yega Bencho. Bencho tambe doktor di tiro liber. Ke men, si bo mira ku Bencho hinka un gol djakinan, e no mester straña bo. Ta mira un barera kinan di tres hungadó traha. I Bencho klar atras e bala. Tras di e bala Bencho. E ta bin. E tiro ta los den barera. Bencho ku otro oportunidat. Bia ki ta krusa nechi pa Chando meimei. Chando ta ku un sito muchu poko poko. Kita akinan pa Rojon. Rojon butando bala largu. Akinan Jurek Sempal no ta den offside. I Marnix Cicilia, portero, ta rechasá. Chando meimei tereno kinan persegui pa Rojon. Bala bek pa Elionard. Elionard pa Chando. Chando meimei tereno buskando kinan su ruman chikitu. Kurtly. Kurtly buskando na liña butando kinan Giovanni Yanga na kareda. Defendé kinan pa Henderson Cooks ku ta kita e bala nechi siniki pasende pa Anita. Anita riba pia links hañando Oliana. Oliana ta ku ta saka su kurpa fo'i un. Pasando e bala kinan pa Jurek Sainpal. Oportunidat di atake. Kuater kontra kuater den atake. Akinan pa Piseña buskando Rojon. Rojon Buscando bek pa e papi seña riba su links e ta tira! Alto riba gol. Na Santo nos ta preparando pa dos cambio kinan di ekipo di Vespo. Ta ba Giovanni Yanga. Na su lugar ta bay drenta Jobs. Roderick Jobs ta drenta na lugar di Giovanni Yanga. Y tin un cambio mas. tambe un cambio tambe pa Kurtley. Kurtley un tremendo wega we. Y na su lugar ta drenta Alci Junior. Bala largo di kop akinan pa Cooks. Bala ku ta sali na banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Vespo hungando ku un hungador mas riba tereno. Bala di kop akinan pa Cooks. Ketu bai Chando ta kita. Buscando, hañando Trinidad. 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 Buscando Leonard Drent. Akinan Jervin Coffee ta kita. Domina akinan pa Morata. Morata. Morata ke bala den su pia. E ta bai liña. Defende pa Jervin Coffee. Morata hañando bunita esquinan Roderick Jobs. Roderick Jobs ke bala ta tira. Stem so bisa tur kos kaba. Nos tin otro cambio akinan. E cambio habia aki den e equipo di Flamingo. Y ta sali Jurek Saint Paul. Y na su lugar ta drenta Ke tin skibi? Tin Reina riba su fa, riba su cosa papi. No, esaki ta Farson Reina. Eh, Jurek Saint Paul ta bai esaki te Jurek el matador Saint Paul ku dos gol había marcado riba su nomber. Tu dos pa medio di tiro liber. Na 14 y 18 minuut y keto bai e dos gol na te único dos golnan di partido. Bala aki na largo Anita. Tras de bala bo tin Alci Junior. Alci Junior ta yega ta tene bala buscando kinan su portero. Portero bai presion ta saca e bala na banda y ta bira un saque di banda na favor di equipo di Flamingo. Bala saca. Domina kinan pa Oliana mei mei tereno pa equipo di Flamingo. Bala bek pa defensa. Yando mei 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 Dekman. Bekman cu oportunidad di cana drenta. Mesora ta yando kinan Farson. Farson con tacosito perdiendo e bala kinan. Bala cu ta cay riba pie Drent. Drent defende kinan pa Coffee. Drenta Isa Karawak e ta buskando Bencho. Defende bon pa Enita ku ta kita e bala. Ponendo akinan Cooks na kareda. Cooks buskando Nechi bala na kareda. Farson Reina ku oportunidat. Farson Reina ku takoncito. I Rashid tin ku trese salbashon akinan. Mientras tanto ta tin un probashon einan den defensa di ekipo di Verso pero ku nan ta resolve. I asina ki ta kita e peliger. Cooks ta saka. Buscando kinan Fragel Michel. Back pa Cooks. Cooks ta isa Karawak. E ta bolto ku su pia links. Hayando Rojon. Y akinan uh, Trinidad ta yega na tempo pa kita e bala. E ta bira un tiro di skina na favor di ekipo di Flamingo. Nos hungando 84 minuut. Wega 2-0 pa ekipo di Flamingo. Bala saca mesora pa Papi Senia. Buscando aki na Rojon. Rojon pa Papi Senia. Papi Senia ta boltu. Aki nan domina. Farson. No pasó nada. Alto riba gol. Bala saca aki nan pa Marnik. Marnik buscando kinan su defensa Alci Junior despues pa Job. Job meimei di dos hungadó, nan ta derumbe, ta hay un tiro liber na su fabor. Alci Junior ta bai bek pa su defensa principal awe nochi cu ta Eleonard Jango hungando un tremendo wega. Hayando Trashid. Rashid canando drentando meimei tereno. Bek pa Eleonard poniendo bai presion akinan ekipo di Flamingo. Buscando largo ta akinan. Bala kita. Drent cu oportunidad pa cana drenta. Bala kita pa Anita pero keto bai den laira. Akinan Joel Reina ta pasa. Bala keto bai seca Joel Reina kinan pa ekipo di Flamingo. Portero we. Bala seca Anita. Anita buscando kinan Cooks. Cooks na banda, hayando kinan Reina. Reina den can atake. Ta kita un fo'i su curpa. Keto bai Reina? No, kita kinan pa Dembele. Bunita. Dembele den plan di atake. Hayando kinan na banda. Bencho, Bencho ta kap, manda un kinan riba su pia rechts, e ta kanan drenta, hañando kinan Chando, perdiendo e bala kinan Chando ku Beckman. Beckman poniendo na kareda Fragel Michel ku no ta den offside. Fragel buskando kinan di bai kita Chando, pero awe no ta bo dia guy. Pasa e bala ora no. Chando ku bala kinan pa Dembele. Dembele na liña, koriendo bai, kitando un fo'i su kurpa, Hendrickson Cooks. Ta bai pa su portero y Joel Reina ta weg e bala sin di tereno domina akinan pa Farson Reina. Farson Reina ke bala buscando akinan ta hallando Papi Senia. Papi Senia hallando akinan Rojon. Rojon no, Rojon ta laga e pasa bai nechi pa Jurven Coffie den plan di atake. Jurven Coffie ku su pia links e ta cruza tiene einan. No tiene na cas. Bala akinan di Pillard pa Jobs. Jobs ku pase kòrtiku fásilmente interseptá pa Cooks. Bala kinan seka Papi Senia. Papi Senia ta kap manda kinan e tin ku bai bèk riba su pie links pa tira. Nan ta derumb'é. Pa kinan Roderick Jobs a kue tene mes. Pero oportunidat ku nos no a mira ainda den e di dos mitar pa ekipo di Flamingo. Mirando kaminda ta pone e bala abou, ta otro oportunidat atrobe di tiro liber pa ekipo di Flamingo, kaminda ya pa awe nochi nan tin dos tiro liber hinká kaba. Tras de bala nos tin Fragel Michel, pero nos tin tambe dokter di tiro liber. Anto mi ta kere ta bisa, tende ki rumannan, ami a trae, ami ta tir'é. Papa Isenia ta mi nomber. Dos gol, pero mi a sinti falta de bairenan di Flamingo na wes si homo. Tras de bala, Papi Seña, Fragel Michel. Fragel ta tira! Bala ku ta dal den barera. Aki nan Chando na kareda, Fragel ta persigue. I bala ku ta saka na banda aki nan. Bira sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Nos tungando 88 minuut. Flamingo den plan di atake pa medio di Fragel. E ta perde bala kinan ku Dembélé, Dembélé ku pase, buskando kinan Morata, Morata hañando kinan Drent. Drent den plan di atake pa ekipo di Vespo. Drent hañando kinan Felix, Felix weg de bal pero akinan nos tin persegui tras e bala bo tin akinan Cooks, Cooks kitando for su kurpa, Cooks botando bala largo y di kop akinan pa Leonard Yanga ku ta kita e ba ku ta kita e peliger kompleto. Mi tin ku bisa e defensa di Vespo sigur a hasi su trabou awe. E dos tiro libernan bon por bent'é riba nan. Kisas nos tin ku bai train ora pa traha menos tiro liber ora. Sí, sí tambe por. Pasobra defensivamente nan a para fuerte awe. Mesun kos mi tin ku bisa tambe pa ekipo di Flamingo. Awe tambe es defensa stabil stabil. Bala kinan seka Drent, no Jobs. Jobs ta kita un fo'i su kurpa. I akinan bo tin bala ku ta wòrdu saká mesora pa Vespo. Den plan di atake Drent. Drent butando kinan Felix Morata na kareda i portero Reina ta sa di trese trankilidat pa su ekipo. Bala mesora seka Oliana. Den plan di atake ta yando Freyje Michel. E ta hisa Karawak. Tur hende ta para kinan. Kuater kontra kuater. Buskando kinan Papi Seña. Papi Seña nèchi a sinti kinan pa Rojon. Rojon meimei tereno. Rojon ta kap. Rojon ta tira! Portero ta trese salvashon. Bala largu altu. Di kopa kinan pa Terrence Trinidad. Domina meimei tereno pa kinan pa Dembele. Bala den su poder. Ta kita un fo'i su kurpa. Buskando meimei tereno kinan ta yando defensivo. Alci Junior. Alci Junior hayando Chando. Chando den plan di atake. Ta hisa Karawak botando bala largu. Asina kinan pa Drent na kareda. Drent ta drenta. Di kop pa Jurven. I Terrence Trinidad ta weg. Kop de bala kinan. Trinidad ta domina. Bala abou atrobe, seka Jobs. Jobs, buskando kinan, no, otro pase kortiku di Jobs. Bala kita kinan pa Beckman. Beckman poniendo Papi Sende na kareda. Papi Sende bo tin ku laga e kap bin riba su links. E ta bai riba su rechts. E ta bai laga. E ta mandando kobra pan si sen. Farson Reina. Oy oy oy! Flamingo birando peligroso den ultimo minuutnan aki. Creando oportunidad. Mientras tanto cu Vespo mester tuma risico asina ki pa wak con nan ta haci corta ventaha. Ta bay tin un cambio. Ta sali Yannick Beckman y na su lugar ta drenta Diedrich. Frans. Bala saka. Trinidad. Sake di banda. Sei ta sigur sigur Rojon a wanta e bala ei no. Bala saka akinan pa Trinidad. Domina akinan pa Chando meimei tereno. Chando ta dal e bala akinan di Michiel. Bala kinan filtrá, kambiando di un banda pa otro, buskando kinan Alcy Junior. Alcy Junior ta konsito ku Dembélé. Dembélé ta pèrdè bala ku Oliano. No, Dembélé ke ta bai. No, el a pèrdè. Oliano na kareda. Dembélé ta buska modo di want'é, pero Oliano ke ta bai na kareda, ta krusa. Bunita kinan pa Fregel. Fregel ku oportunidat di tira, ta kap, bai riba su rèks. I no pasó nada. Mi ke mi ruman ta ki di bo ta trinta do. Ta kap so nos a kap. Bala kinan seka Alcy. Alcy kanando, drentando mei tereno, botando bala largu, haltu pa Drent. Kiko e ta? Offside? Ok. Ok. Referee ta mira locual nos no ta mira. Laat me bisa asina enton. Ja, linesman enton. Laat me bisa asina. Rojon. Rojon. Rojon ponendo Didrich na careda. Didrich asina bala riba Piero Bes. E ta kita links. Cruzando. Farson Reino cu acrobacia. Y weg de bala kinan pa Rashid. Domina kinan pa Cooks. Cooks. Keto bal. Ke bala den su poder. Buscando kinan Michel. E tin cu cruza. Bala cu ta stroba dal den su pia kinan. Biniendo bek pa Cooks. Cooks si ta bay cruza mi ta bisa bo. Of e ta dreche. E ta cruza. Pero no pasó nada. Mientras tanto, nos ta na di 92 minuut, llegando 93 minuut. Ku kuantu minuut mas ku nan duna di extra time? Tres minuut extra, ke men praktikamente wega kaba. Nos yega 93 minuut, wega ta 2 pa 0 i nos por bisa esaki ta finalisá. Si ta bon, bala ta sali, refri ta hasi prrrr. Prrrr. Atei. Atei. Esaki te final. Y wega ta caba 2 pa 0. 2 pa 0 pa equipo di Flamingo. Nos ta bai kubo ke kapitan awe di ekipo ganador. Si, nos ta ei. Bon nochi, bon nochi Anita, bon bini. Pabien na prome lugar, tres punto importante, paso e skalchi no ta perde ainda. Sei sigur ku no. Kon bo mes haña bo san a move be? Bon ya, prome lugar bon nochi na abo i tur bo amenanan ku ta sigui bo. Prome mitar nos ta ta hopi mas sigur, bala ta ta kore manera nos ke, nos ta tin e tempo, nos ta ta trankilisa nos mes. Anto ya, tweede helft mi ta kere dor di kansansio ku esei a bira un tiki slòrdig dimas. Dus nos tin un bolbe bai sigui train pa tene e tempo manera no kuminsá pa no kab'é. Dus manera bo mes sa tambe ku nos ta kuminsá ku un tempo hopi alto, anto bo no por sigui want'é te noventa minüt. Dus no mester sa kon nos ta traka e grafik. E ta remarkabel pasobra nèt mi ta ta papia den halftime, bo ta mir'é tambe, esaki no ta prome wega, Real. Bosan ta gana e te, manera bo ta bisa, e slòrdigheid ta kuminsá di dos mitar. Uruguay, slòrdigheid ta kuminsá di dos mitar. Awe Mi ta di akuerdo ku bo. Anto mi a bis'é tambe, e di dos mitar di Flamingo no ta mesun kos ku e promé mitar. Pero bo sa sali bon fo'i dje sí, apesar ku Vespa duna hopi atake, pero e kos no ta dje wawe. Kon bo san ta mira final e aña aki? Abo foral mi ta gusta puntra, kon kiko bo ta mira den final e aña aki? Bon ya, bo sa kaba kon Como mi ta pensa dje nan? Tu koke ta men koro. Tu koke ta men koro, mano. Ey, mucho papiamento, mucho papiamento bira boroto. Mesun kos, tu koke ta mesun kos. Mucho papiamento ta bira boroto, ke men awe nos tin ku Flamingo den final. Nos ta hasi nos best. Sigur. Ok, sigur, sigur. Roman, pabien e tres puntonan kompleto, sigui asina ei, i si sigui asina ei nos ta topa den final e ora ei. Pasobra nos ta Un ranka te final. Nos ke habosan danki awe. Esaki tabata un tremendo partido atrobe. Flamingo ganando dos pa sero, pero nos ke evita bosan mesora. Djadumingo aki atrobe Real ta bin buska un ko ku nan ta ñeta otro. Real kontra ekipo di Uruguay. Djadumingo awo i bos di Boneiru tei manera un bolo. Un ranka te final. Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.